Pode tocar. Pero cógelo de la mano, que es el contramestre, que es azul. Yo. Claro, para que te saquen el vídeo. Los hermanos Pinzón. Diego Martínez de... Pero que se te vea la cara, que se te vea la cara, Tito. Así, ¿no? Sí. ¡Tierra! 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 Sí, señor. Tierra, dijo Colón. Señora, señora gobernadora. Consuelo, estás cabreada? ¡Qué bien va! Cousa de moitos, tropa do carallo. Eso ten razón, sempre dixen eu, eh. Xa dixo miña mai, non te quero ver na cama con máis de dúas. Se non, unha tropa de máis de dous. Eu dixen máis de dous. Tampouco la cabeza. Sí, a las escaleras. Cuidado. Guille, Guille. Laura, Ángel, separa. Ai, os zapatos. Juan, espera un momento. Saca el pitillo de allí. A ver, vente. Despacito, Feria. Levántate, Colón, levántate, que igual quedas clavado aí. Ponte aquí a mirar. Gracias, majestad, por vuestra apoyo y financiación de nuestra gran empresa. No esperábamos menos de ti. Estamos todos agradecidos y entusiasmados. Llenos de alegría de aquel día en que un marinero gritó tierra. ¿Y quién fue ese marinero? Rodrigo de Triana. Ay, pero María. ¿Cómo fue la cosa? Colón. ¿Cómo que? Eu vouvos a contar o feito de atopar o novo mundo. Un fato de tolos mandados por Colón e os Pinzones. Ai, que me achei o huevo, mira. Os cartos de Isabela, raíña da Castela, e máis Fernando. Con moitos días de mar, puiden por fin berrar que vin a terra. Terra! Terra! E do ovo de Colón naceu América. E do ovo de Colón naceu América. Fumos a desembarcar despois de moito ollar o que atopamos. Un montón de tipos raros, parecían indios americanos. Tabaco e patacas, tal que se porta Dios da marca OTAN. Ai, como errou Colón cando embarcou o descubrido América! América! E do ovo de Colón naceu América. E do ovo de Colón naceu América. 60. Son sin tierra. Permitidme, majestades, que os presente a los marineros que un día salieron de aquí de España. Para ellos será el mayor orgullo de su vida postrarse ante sus pies. Vicente Yáñez Pinzón. A España débeche moito. Bastante. Pero nosotros, aquí Nandiño, Isabela de Castela, en nombre de toda a corte, dámoslle moitas gracias por chegar a lo de volver. Con carta se llamaba. Martín Alonso Pinzón. Tintín. Aquí. Baixaches de estatura moito. Que foron as Indias de Colón? A cayena a pimenta? O clavo en grano? Moi ben. Non que non fala nada. Otro. Venga, Juan de la Cosa. De que cosa? De que cosa? El mazo, Juan. Juan de la Bien, bien. Bartolomé García. García. Non está? Despois de los indios que van saliendo los ojos, van tras de otro. No, pero falta moda. Ves unha caricola. A caricola. Bueno, Quilé, para allá, eh. Para allá, eh. Vente ya. Sancho Ruiz de Gama. El piloto. Ti queres ayudar? Ahora el tumbón, tío. Tumbón. Ya va pa aquí. Paco Tumbón. A caricola. A caricola. Paco. Carlos Pedro de Torrero. Murió en el combate. Ha salvado su alma. Ha salvado su alma. Oh. Non tes frío, Moriño, Moriño. Fai perro se non teño abrigo. Vale, ahora las niñas que vayan saliendo ya rápido. A ver. Ya no. Fruto de la tierra. Hay que arrodillarse en ella. Carlos. Hay que arrodillarse en ella. Hay que arrodillar en tierra, como Colón. Bueno, ahora ir pasando ya uno vosotros todos. Ay, espera, espera. Falta el guardia de la costa. Faltan las damas, los marineros. Los jefes de los indios. Ouro, ouro. Shinaola Nayarit. A reina. Está filmando, non pode ver. Ai, perdón, eh. Pepe, Pepe, te toca a ti ahora, eh. Eso é dos japoneses, eh, eso é dos japoneses. Eh. Bueno. Ahora ir O Freba. uno detrás de otro, ya venga. Venid andando uno detrás de otro, pasando. Capitán. Capitán. Así, arrodillaros y salir. Bien, bien. Esto fue lo primero que hice cuando llegué a América. Muy bien. Por supuesto. Oye, o mechero. Tijuana, Yucatán, Madrid, Macarna. Ahí todos, ya estamos todos, ¿no? El McCarthy. El tesoro, nosa prenda. Los tesoros. Ahí. Están registradas, eh. Oye, xa nada. Tamén houbo cambio de gobierno. Aquel reloj, míralo de aquí. Aleluya. Hola, Calimero. Vale. Bueno, pero ahora, oye, pero esto ahora tiene que tocar. Colón. No, Colo, Colo, que ten que tocar ahora xa para marchar. Mete caña, vamos adelante, nosotros detrás, tú detrás del corte de la corte. ¿Eh? ¿Eh? Sí, eu vou polas escaleras. Ah, Ahora, venga, ti por aí. A ver, así se pergunta como la hora. Sí, pajaros, pajaros. Tengo una debilidad que me la puede soportar, que me la puede soportar. Esperad, esperad. Hola, ¿qué tal fue todo el desembarco? Hemos puesto a los enemigos. ¡Viva la revolución del. Para. Cabrera. É que La marinería. Mariñeiros! Os pequenos diante, os pequenos diante. Oye, todos os que estáis aí, todos os que estáis aí. Van desmareando en medio. De mareo por aquí. Vamos lá, Mariñeiros! Espera, espera, espera. Oye, bota a cabeza que se ve, eh. 33, 33, 33, 33. A comer, dijo Colón. A comer, dijo Colón. Con las manos, cuidado. Cuidado con las manos, eh. Máis cómodos que estades na vosa casa, que é a casa de todos, claro. Como estades na vosa casa? Ahora sí que non Ahora podedes comer un gran banquete. Que xente do mundo, eh? Estades na vosa casa. Viaxeiro! Hai máis que ser empezar primeiro, pero que Perdeu o amo, Seriño! Perdeu o amo. Todos el huevo, con el huevo a la mano, todos. Con el huevo en la mano. Oe, os indios comen fora, eh. A la derecha. Vais pa allí, vienen y que le pa aquí. No, tú no. Venga, arriba. A ver, sí. Cambio. Cambio. Oye, si faltan unas sillas. Non se para aire. Marinería. Oye, Pero trae un banco, por favor. Aí na cabeceira. La marinería junta. Bueno, vamos. Sabe que ir, o carallo. Chao, venga, ponte un pouco alegre. Venga. Carlos. Mira que vas a Mondoñedo ou a Monxe. Non lle empieza mal aquí. Tes que ir a Tarifa. No, tranquilidade. Perdón, fai favor, pásame un No, un teiro, que vas a Mondoñedo No, unha pata aí. A mal aquí, Se vai. Que soy un perro. Pois, non mal. Para nada. Oye, días de Soy juez, magistrado, hijo de perra. Es que tamén son las que me dan palito. Verdad? Non manden al carallo, ya verás. Oh, eso dixe. Ve, pero estás comiendo. De tenedor nada, coa man. Oye, non grabamos. Dominic, que pasa? A porta. Non se echaron pa diante. Empanada, queréis empanada? Cógeme outro. Ángel, me das un pouco de empanada? Como no? Vas. Camarero, Vas. Cerra a porta aí. A ver se queda comigo. Oye, primo, ayúdame aí. Mira como Creo que sí. A do barco, a do barco. Pero así al aire libre. Maravilla. Qué suerte que todo el tiempo así. Na cara. Trae máis xa. Tengo yo aquí un colorete que Aprovechando. Outro día vino a la carnicería e dejou casi 20 pa comer. Pode máis. Eh? Se pode máis, como seña, vai. O quedan 20 pa comer el outro día casi. Miña paisana, aquelo non é un restaurante de 25 estrellas. De verdad. Ah, eu tampouco non pode ser, hai que colaborar todos, eh? Deben colaborar. Que nosotros de América. Yo cuando o sentí dije yo nada. Trajimos la pota con los timones de metro, un modestiño yo aquí con los chorizos. Y dije yo, quedan. Era mitad Para echar aquí ahora. Pero me salió mejor. A ver, que salta algo este ano. Espera, espera. Espera. Vamos parte aí. Ahora. A mí dame igual que me comida. Dale oye, ahora. Dale caña ahora. Va culón. Cuidado con el automático. Cuidado. Igual que película de. Los indios, tipo indio. ¡Viva el descubrimiento! Catro veces. Va culón. Moi ben, moi ben. Ruio, ruio ahora. Bótalle un dentado aí, no. Espera, que vai con a sidra. Ruio, colle ruio. Aí arriba non está mirando. Pero foi que ruio. Claro, con pezuña e todo. Mira, trae pezuña e todo. Xamón de Mura. Hasta a pata. Está riquísimo, eh? Por el descubrimiento! Viva raíña, viva! Volveremos outro día, outro viaxe. Cando queiras, Isabel. Outro viaxe. Os lo prometo. Penso recaudar moitas joyas, moitos doblós, para poder programar outro viaxe. O aguante de Fernando. Sería raro, por cierto. Cuidado con los pinzones. Sabes como barres tú, Toño? Sabes como barres tú, Toño? Borre despois de follar rellena, barra, que era coxa. Con 73 anos, carallo, meteuse na cama coa a Juana aquela. Non era Juana tal, era unha reina navarra. Unha Bernier. Coxa. As coxas creo que poden... Ah, como te como ese de Sara Fe. Bueno, cortaba un chorizo e daño. A ver os aviadores, se queren máis pizza, dalles un pouco máis. E tú tenías color Son de Demetrio. ¿Eh? Tú tenías color mal, porque tu camisa te sin cambiar durante mucho tiempo. Sí. Era tan puerca. E además non Era una puerca. 6 años sin cambiar la camisa y sin lavarse la cona. Bueno, ya empezamos. Era una guarra. Coño, está hablando un confesor. A ver, hijos míos, a vuestro padre, echadle un... El padre espiritual. A ver. Es mal. De espiritualidad. Ay, carallo. Padre, lárgate que estás no medio. Había de Marinería. Bueno, corta aí mi cama. Marinero! Siga! A ver, non é mariñeiro. Bobby, obvio. Sí. Bien. Come, aliméntate, vitamínate. No se aparece esto. Todo moreno. Escandia y Cuidado co Guarinán. Tú, como te llamas? Tucán Tucán Camón. Anatán Cañaca, ese eu. Ese Tucán el vino deste país é rico. Sí. Que non abrí máis. Se vai acabando, non abro máis. Sí. Ay, sí. Que no te las uñas postizas de Miquel demasiado. Una caja de cartón ou unha bolsa de plástico para un desperdicio. Toma, Fátima. Tráeme un tenedor que vai sobra. Trae tenedor, Fátima. Quiero un trozo ahora, pero yo prefiero uno entero. Ya. Yo de qué? Pincha aí un segundo. Choricero. Ai, ai, ai.